coba turun ke curug yang sebelahnya, itu namanya Kedung Benda, kedalaman air 3,5 meter. Seperti itu keadaan curug-curugnya. Mantap. Rasa penasaran yang selalu muncul dengan tiba-tiba, dan akhirnya dijajal juga. Ada apakah sebelah sini? Hah? Buntu? Sumpyu apa? Sumpyu? Oh, ternyata itu bukan curug. Itu seperti aliran air biasa. Oke, bro, jadi sekilas curug ini mirip sekali dengan yang di Pangandaran, namanya apa itu ya? Grand Canyon. Grand Canyon, betul. Nih, tinggal airnya aja yang belum mengalir, jadi kurang. Tapi keren, adem banget di sini, bro. Ayo, bro. Come on. Indonesia keren. Ini kalau kedalaman air ini tuh itu 3,5 meter kedalamannya. Kalau tinggi air ini nggak tahu berapa, tapi kurang lebihnya sekitar 10 kali ada ya, 10 lebih lah ke atas. Ya itu seperti endapan air, apa namanya, ketukan gitu loh, tuh kan bolong kan dulu ya. Tapi apa sih bang? Hah? Temen saya panas ya. Iya. Dang. Ya Vespa. Hey Batman. Private. Anu sendiri private kuwi artine anu foto-foto sebelum bojo. Niate. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Saya masuk mas, dibaca itu.
Nggih. Nggih, Bu, panahan, Bu. Kondisi ya. Ki papane nu kurang isor. Oh, Papane kurang isor. hebat, hebat. Ki nyong mau jen ngene. Ya, tapi ini udah kanong nanang gue sih di kamera. Wis, ya. Ki kok bisa tembus ning kayu Gue kok. nyong ya. Nyong Oke. aja gue. Atas pisan maning. Iya. Atas pisan. Ya, panahan kayak bayarnya mau 5.000 perak. Murah banget, Bok. 5.000 perak bisa mana ya? Mana tanggane sing cocoknya kayak dandang ya. Oke. Tapi orang nggak beli ngene tok. Jadi arep nek arep mana tanggane digawang ngene. Panas cocok. APP ini cek teknik. Iya. Wis ya. Wis bae lah. Jangan lupa kalau mau ke sini itu ambil akses yang ke arah Curug Telu ya. Di atas Curug Telu. Tempatnya di Karang Salam. Sampai di sini blok ke 76 kalau nggak salah. Kita akan lanjut ke mana lagi nggak tahu. Yang penting jangan lupa subscribe dan selalu support channel ini. Ya, like, share dan subscribe, oke? Next destinasi, oke? Salam lestari, oke? Mantap.